Sidat, nou koz enn kou Sidat. Misie Sankar, bonswar, enn ti deklarasion? Wi, wi. Enn ti deklarasion, Misie Sankar? Tou inn pas bien, tou inn pas bien. Ti pe atann mo version. Pardonn, kouma fer? Donn mo version. Pardonn, kouma fer? Kan gagn misie la? Tou inn pas bien. Ale, Julia. Zot brital, hein? Take care. Bonswar, misie Awador. Bonswar. Tou inn pas tre, tre bien. Lanket inn pas d'une façon très correcte. Nou remersie lapolis pou so kooperasion e sirtou pou zot pasians dan sa zafer la. Mo bizin fer resortir ki si sa lanket la inn tarde, se parski mo pa ti Moris. E mo finn rantre, inn gagn de zour, e nou fer dilizans pou vinn fer lanket la le pli rapidman posib, parski mo ti konpran ki, kouma dir, mem lepep pe interoz zot lor kifer sa pe tarde. Alor, pena okenn rezon okilt, se te parski mo pa ti la. Se tou. Ou bizin revini? Non, inn termine. Short and sweet.